Creí que el amor era un refugio, hasta que mi padre lo convirtió en una tumba. Aquella noche en Sevilla, con el Guadalquivir lamiendo las orillas como un secreto mal guardado, le confesé a Santiago que lo amaba, y él me besó con la furia de quien sabe que el mundo nos aplastará. Pero al día siguiente, mi familia política me arrastró a un armario más oscuro que la catedral gótica, y juré que un día volvería para reclamar lo que era mío, no solo su corazón, sino el escaño que mi padre me robó. Me llamo Javier Ruiz, aunque en los círculos de poder de Sevilla me conocen como el hijo invisible de Antonio Ruiz, el eterno diputado del PSOE que ha gobernado el barrio de Triana con puño de hierro y sonrisa de flamenco. Nací en 1995, bajo el sol abrasador que quema las almas tanto como las piedras de la Giralda, en una casa de paredes encaladas donde las reuniones políticas se mezclaban con el aroma de gazpacho y el eco de guitarras. Mi padre, Antonio, era un titán, alto, con esa barba canosa que le daba aire de torero retirado, y una voz que resonaba en las plazas como un pregón de Semana Santa. Él me crió para ser su heredero, no su hijo. Javier, el poder no se hereda, se devora, me repetía mientras me obligaba a memorizar nombres de votantes, a estrechar manos pegajosas en las ferias del Rocío. Pero yo, desde niño, devoraba otra cosa, los ojos de los chicos en el instituto, el roce accidental en el vestuario del club de remo, el latido acelerado cuando un compañero me prestaba su chaqueta en las noches frías de otoño. Santiago entró en mi vida como un vendaval del sur. Lo conocí en la Universidad de Sevilla, en una clase de Derecho Constitucional, donde él era el delegado sindical con el pelo revuelto y una camiseta que decía no al franquismo 2.0. Tenía 22 años, como yo, pero parecía llevar el peso de Andalucía en los hombros, piel morena curtida por veranos en las playas de Cádiz, ojos negros que te desnudaban sin piedad, y una risa que hacía que las aulas polvorientas parecieran tabernas vivas. Era de una familia humilde, hijo de un pescador del Guadalquivir y una costurera que bordaba mantones para la feria. Yo, en cambio, era el príncipe de Triana, con chofer y agenda llena de compromisos. Pero en él encontré lo que mi padre nunca me dio, libertad. Nuestras primeras citas fueron robadas, en los callejones empedrados del barrio Santa Cruz, donde los naranjos perfumaban el aire y las sombras nos cobijaban. Javi, esto no es un pecado, es una revolución, me susurraba mientras sus dedos trazaban mapas en mi espalda. Aquella confesión en el río fue el clímax de nuestra primavera. Habíamos planeado huir a Madrid, donde las manifestaciones LGTB llenaban las calles de colores y consignas. Pero el destino, ese cabrón con acento andaluz, tenía otros planes. Mi padre me pilló regresando a casa con el cuello de la camisa desabrochado y un moratón que no era de una pelea política. Hijo, ¿qué coño es esto?, rugió en el salón, donde los retratos de sus ancestros socialistas nos miraban con ojos de juicio. Intenté mentirle, balbucear algo sobre una manifestación, pero él ya lo sabía. Lo olía en el aire, como el azahar antes de la tormenta. Llamó a mi madre, a mis tíos, a todo el clan Ruiz que controlaba el distrito. Y allí, en esa asamblea familiar que parecía más un pleno del ayuntamiento, me desterraron. No puede ser así, Javier. No en esta familia. No con las elecciones a la vuelta. Las palabras de mi padre eran cuchillos, afilados por décadas de hipocresía política. Me enviaron a Barcelona, a un curso de formación que era en realidad un exilio disfrazado. Santiago intentó seguirme, pero las amenazas sutiles de mi padre, tu familia perderá el subsidio pesquero si insistes, lo ataron a Sevilla como un barco al muelle. Nuestras llamadas nocturnas se convirtieron en susurros ahogados, en promesas que se evaporaban como el humo de un cigarro mal apagado. Yo, en la ciudad condal, me sumergí en la noche gay del Raval, bares con neón parpadeante, cuerpos anónimos que calmaban el vacío pero no lo llenaban. Aprendí a odiarme, a esconderme en el armario que mi familia me había construido, ladrillo a ladrillo de silencio y vergüenza. Años pasaron como procesiones lentas. Regresé a Sevilla en 2020, durante la pandemia, cuando el mundo se confinó y las mentiras se volvieron insoportables. Mi padre había ganado otro mandato, pero su salud flaqueaba, un infarto lo dejó cojeando en los debates, y los rumores de corrupción nada grave, solo el aceite habitual en la maquinaria política, empezaban a manchar su legado. Yo, con 30 años, era un abogado freelance en un bufete de bajo perfil, viviendo en un piso compartido en el centro, lejos de Triana. Santiago se había casado con una prima lejana, un arreglo familiar para enderezar su vida, y ahora tenía un hijo que jugaba en las mismas plazas donde nosotros nos besamos.
Lo vi una vez, por casualidad, en la feria de abril, él con sombrero cordobés, ella con volantes rojos, y yo, oculto tras una máscara de COVID, sintiendo que el mundo me aplastaba de nuevo. Pero el fuego no se apaga con agua del río. En 2025, cuando mi padre anunció su retiro por motivos de salud, claro, el escaño se abrió como una herida fresca. El PSOE buscaba un heredero, y mi primo, un trepa sin carisma, se postuló. Yo, desde las sombras, empecé a tejer mi red, contactos en las asociaciones LGTB de Andalucía, aliados en el movimiento ecologista que mi padre había ignorado, y, sobre todo, la rabia que había fermentado en mí como vino en bodegas olvidadas. Volveré, le escribí a Santiago en un mensaje que borré antes de enviarlo. No por él, no ya. Por mí. Por el chico que ahogaron en el Guadalquivir. La campaña empezó sutil, como el rumor de un fandango en la distancia. Me inscribí como independiente, aliándome con una coalición progresista que olía a cambio. Las primeras reuniones fueron en sótanos húmedos, con activistas que me miraban con desconfianza. ¿El hijo de Antonio? ¿El que desapareció? Les conté mi historia a medias, lo suficiente para encender chispas. Fui ocultado porque amaba a un hombre. Ahora, lucho porque nadie más lo sea. Las palabras salían roncas, como si las hubiera tragado con espinas de olivo. Sevilla, con su sol implacable y sus patios floridos, parecía observarme, aceptaría a su hijo pródigo, o me escupiría como a un hereje en la Inquisición. Las noches de insomnio se convirtieron en mi aliada secreta. Me sentaba en el balcón de mi piso, con vistas al río que serpenteaba como una vena expuesta, y planeaba mi asalto. El escaño no era solo un asiento en el Congreso, era el trono de mi padre, el símbolo de todo lo que me había negado. Antonio Ruiz había construido su imperio sobre promesas a los obreros de Triana, sobre besamanos en las cofradías y pactos en humo de puros. Pero yo sabía sus grietas, los favores a constructoras que asfaltaron el río con hormigón, las miradas desviadas a las víctimas de la crisis del 2008 que vivían en chabolas a las afueras. Mi campaña sería el bisturí que las abriría. Santiago reapareció como un fantasma en una de esas madrugadas. Me llamó a las 3, con voz pastosa de vino y remordimiento. Javi, ¿es verdad lo que dicen? ¿Vas a presentarte? Su acento, ese ronroneo andaluz que me deshacía las rodillas, me golpeó como un mazazo. Sí, Santi. Voy a por todo. Silencio al otro lado, roto solo por el llanto lejano de un niño, su hijo, supuse. Tu padre me pidió que te hablara. Dice que estás loco, que arruinarás el apellido. Reí, amargo como un sorbo de manzanilla rancia. ¿Y tú qué dices? ¿Sigues siendo su mensajero? Colgó sin responder, pero al día siguiente, un ramo de jazmines llegó a mi puerta, anónimo, con una nota: no lo hagas por venganza. Hazlo por nosotros. La familia Ruiz era un nido de víboras con corbata. Mi madre, Carmen, la santa laica que organizaba comedores sociales mientras ignoraba mis ausencias, me visitó con lágrimas en los ojos. Hijo, ¿por qué ahora? Tu padre está enfermo, el partido se desangra. Intenté explicarle, el armario no era solo mío, era el de toda una generación de sevillanos que votaban PSOE por tradición, pero vivían en el closet por miedo. Ella se persignó, murmurando algo sobre la voluntad de Dios y el voto útil. Mi tío Paco, el concejal de urbanismo, fue más directo: si sigues, te hundimos. Tenemos fotos de tus aventuras en Barcelona. Las aventuras, cuerpos en penumbras, besos que sabían a sal y despedida. Amenazas que me hicieron vomitar en el baño, pero también endurecerme como el mármol de la Plaza de España. En las calles, la campaña cobraba vida. Empecé en Triana, el corazón obrero donde crecí oyendo cantes de saetas y el golpeteo de remos en el agua. Monté un puesto en el mercado de la calle Pajés del Corro, con mesas llenas de folletos: Sevilla diversa, futuro inclusivo. La gente se acercaba con curiosidad, madres con carritos que me preguntaban por becas, jubilados que recordaban a mi padre con nostalgia. Pero cuando mencionaba mi historia: soy gay, y orgulloso de serlo en esta ciudad de pasiones, las caras cambiaban. Un viejo con gorra de los años 70 escupió: tu padre nos dio casas, tú nos das mariconadas. Otra, una mujer con delantal manchado de harina, me abrazó: mi hijo es como tú. Vota por él, por favor.
Esos momentos me partían en dos, el rechazo como un latigazo, la empatía como bálsamo. Santiago se coló en mi rutina como el humo de una hoguera. Nos encontramos en un bar de la Alameda de Hércules, ese rincón bohemio donde los artistas y los marginados beben hasta el amanecer. Él llegó con ojeras, sin alianza en el dedo, y pedimos 2 cañas frías. Mi matrimonio es una farsa, Javi. Ella lo sabe, pero el niño. Sus palabras se enredaban, como las enredaderas en los patios sevillanos. Le conté de mi exilio, de las noches en que soñaba con su rostro y despertaba con las sábanas empapadas en sudor frío. Te odio por dejarme ir, le dije, y él bajó la mirada, trazando círculos en la mesa de madera astillada. Te salvé la vida. Tu padre habría hecho algo peor. Besarnos allí, entre el jaleo de risas y flamenco, fue como encender una mecha en pólvora vieja. Sus labios sabían a traición y a hogar, y por un instante, olvidé la campaña, el escaño, el odio familiar. Pero la realidad era un yugo. Mi primo, Manuel, lanzó su ataque en un mitin en el Teatro Lope de Vega. El PSOE necesita continuidad, no experimentos. Yo respondí en redes, con un vídeo grabado en la Torre del Oro, la continuidad es estancamiento. Yo traigo cambio, derechos para todos, sin armarios. Las visualizaciones explotaron, pero también los trolls, maricón de papá, vuelve al armario. Mi padre, desde su silla de ruedas en la casa familiar, me mandó un mensaje, para allá, o te desheredo. Reí, porque ya me había desheredado a los 20. La presión se acumulaba como nubes antes de la lluvia de mayo. Dormía poco, comía menos, y el espejo me devolvía un rostro demacrado, con arrugas que no tenía a los 30. Santiago se convirtió en mi ancla y mi tormento, citas clandestinas en el Parque de María Luisa, donde los pavos reales graznaban como testigos mudos. Déjalo todo y vete conmigo a Cádiz, me suplicaba él, pero yo no podía. El escaño era mi redención, mi forma de gritar lo que me habían silenciado. Una noche, después de un debate radiofónico donde Manuel me llamó idealista ingenuo, colapsé en sus brazos. Santi, ¿y si pierdo? Él me acunó como a un niño, pierdes si no luchas. Sus palabras me infundieron fuego, pero también miedo. ¿Qué pasaría si ganaba? ¿Podría mirar a mi padre a los ojos sin ver al verdugo? El verano de 2025 llegó como un horno, con el asfalto de Sevilla derritiéndose bajo las suelas y el aire cargado de promesas rotas. Mi campaña ganaba tracción en los barrios periféricos, donde los inmigrantes marroquíes y los jóvenes precarios veían en mí un eco de sus luchas. Organizamos marchas por el orgullo en Nervión, con banderas arcoíris ondeando al lado de estandartes socialistas, y por primera vez, sentí que Triana me abrazaba de vuelta. Pero en casa, el veneno familiar se filtraba como agua de azotea. Antonio, mi padre, exigió una reunión en la finca familiar en Carmona, a las afueras, donde los olivos centenarios custodiaban secretos de generaciones. Llegué en mi viejo Seat, polvoriento por las carreteras secundarias, y lo encontré en el porche, con una copa de fino en la mano temblorosa. Siéntate, hijo. Hablemos como hombres. Su voz, esa que antaño llenaba hemiciclos, ahora crujía como hojas secas. Me sirvió un vaso, y por un momento, fuimos padre e hijo de nuevo, recordando veranos pescando cangrejos en el río, tardes de toros en la maestranza. Pero entonces sacó las fotos. No las de Barcelona, sino peores, instantáneas de mi infancia, manipuladas por un grafista para insinuar debilidades. Esto es lo que soltaremos si sigues. Ruinarás a la familia. El golpe me dejó sin aire. ¿Por qué, padre? ¿Por qué me odias tanto? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y él apartó la mirada, hacia los campos dorados. No te odio, Javier. Te protejo. En política, la debilidad es muerte. ¿Y tú? Tú eres mi debilidad. Sus palabras eran un puñal torcido, amor disfrazado de tiranía. Salí de allí tambaleándome, conduciendo de vuelta a Sevilla con el sol poniéndose como sangre en el parabrisas. Llamé a Santiago, y él vino a mi piso esa misma noche, trayendo empanadas de su madre y una botella de rebujito. Tu padre es un dinosaurio, Javi. Los tiempos cambian. Me besó el cuello, y por horas, nos perdimos en la urgencia de los cuerpos, en el roce de pieles que recordaban quiénes éramos antes del exilio. Pero la Vic ACH no era solo familiar, era societal, un pulso sordo que latía en cada esquina.
En un acto en el barrio de las 3000 viviendas, un gueto de bloques grises donde la pobreza mordía como un perro callejero, un chaval de 17 me confesó: «Señor Ruiz, soy como usted. Mi padre me pega si lo sabe». Lo abracé allí, frente a la multitud, y prometí: «Y cambiaré esto. Un diputado que luche por ti». Aquellas palabras me costaron caro. Al día siguiente, la prensa sensacionalista sacó un titular: «El hijo gay de Antonio, Salvador o escándalo». Manuel, mi primo, lo usó en su contraataque, pintándome como un radical que dividiría el voto. La tensión se acumulaba en mi pecho como una tormenta contenida. Imaginaba a mi padre solo en su habitación, contando pastillas para el corazón, y a mi madre rezando novenas en la Virgen de la Esperanza. ¿Valía la pena destrozarlos por mi verdad? Santiago, en nuestras noches robadas, me leía poemas de Lorca: «Verde que te quiero verde», y me recordaba que el amor no negocia. Pero el amor también duele. Una tarde, lo vi con su mujer en el supermercado de Nervión, comprando pañales, y el celos me retorció las entrañas como un trapo. «¿Cuánto tiempo más, Santi? Hasta que tu hijo pregunte por él, tío, que lo visita». Él se derrumbó entonces, confesando que planeaba divorciarse, pero el miedo lo paralizaba. En Sevilla, un hombre solo con un hijo es un blanco fácil. Las semanas previas a las primarias del partido fueron un calvario de debates y puertas cerradas. En el Hotel Los Seises, frente a la catedral, Manuel me acorraló en el pasillo: «Retírate, Javier. Eres una bomba de relojería». Le escupí: «Tú eres el tic-tac de la decadencia». Esa noche, solo en mi cama, soñé con el Guadalquivir desbordándose, arrastrando los secretos de mi familia al mar. Desperté sudando, con el teléfono vibrando, un mensaje de mi padre: «Ven a casa. Mañana anuncian mi sucesor». Sabía lo que significaba: el fin de mi sueño, o el comienzo de la guerra. Fui, por última vez. La casa en Triana olía a azahar marchito y a sopa de ajo. Mi padre me esperaba en el salón, con mi madre a su lado como una estatua de sal. «He hablado con el secretario general. Manuel es el candidato oficial». El anuncio fue un mazazo sordo, pero peor fue su oferta: «Retírate, y te doy una concejalía en el ayuntamiento». Vida normal. Normal. La palabra me quemó la lengua. Normal para ti es una jaula, padre. Salí dando un portazo, y en la calle, bajo la lluvia repentina de verano, llamé a Santiago. Todo se acabó. Él vino corriendo, y en su coche, aparcado en el puente de Isabel II, nos entregamos a una pasión desesperada, como si el río pudiera lavar nuestras culpas. Pero el destino, caprichoso como una saeta en procesión, tenía otro giro. 2 días después, un escándalo estalló: audios filtrados de Manuel prometiendo contratos a cambio de votos en las 3000 viviendas. La prensa lo devoró, y el partido, en pánico, reabrió las primarias. Mi nombre sonó como un trueno. «El hijo pródigo», tituló El País. Llamadas de aliados, abrazos de extraños. Pero en el fondo, el vacío crecía: ganaría por méritos, o por la podredumbre ajena. El turning point llegó como un rayo en cielo claro, en plena Feria de Sevilla de 2025. El Real estaba en ebullición, casetas atestadas de sevillanas, olor a churros fritos y a sudor bajo las luces de bombillas, el eco de palmas y tacones que hacía vibrar la tierra. Yo había montado mi propia caseta, modesta, con banderas progresistas y un barra de manzanilla gratuita para quien quisiera escuchar mi historia. Santiago estaba allí, disfrazado de voluntario, sirviendo copas con una sonrisa que ocultaba su tormenta interna. «Esta noche, después, nos vamos a la playa», me susurró al oído, su aliento cálido contra mi cuello. Pero el destino intervino con crueldad. Mi padre apareció al atardecer, escoltado por guardaespaldas y un séquito de edecanes del partido, como un torero en su última corrida. La multitud se apartó, murmurando: «Ahí va don Antonio, el león de Triana». Él entró en mi caseta con paso firme, ignorando las miradas, y me clavó los ojos: «Hablemos, hijo. Ahora». Lo seguí a un rincón apartado, detrás de las lonas ondeantes, donde el ruido de la fiesta era un rugido distante. «Retírate, Javier. O te arranco el alma». Sus palabras fueron el detonante. Algo se rompió en mí, un dique de años de silencio. «¿Ya me la arrancaste, padre? Cuando me echaste por besar a un hombre, por ser quien soy».
grité, y mi voz se elevó por encima del bullicio, atrayendo oídos curiosos. Él palideció, intentando acallarme con un gesto, pero era tarde. Un periodista freelance, con móvil en mano, grababa todo, mi confesión cruda, las lágrimas de rabia, el rostro pétreo de Antonio Ruiz admitiendo, en un balbuceo, era por tu bien. El vídeo se viralizó en horas, bajo el hashtag hijo oculto. Sevilla ardió en redes, apoyos de influencers LGTB, condenas de conservadores, y un torrente de mensajes privados de chicos como yo, ocultos en armarios familiares. Colapsé esa noche en los brazos de Santiago, en su piso alquilado en el Arenal, con vistas al puerto donde los barcos traían sal y sueños rotos. Se acabó, Santi. Todo al descubierto. Él me meció, sus manos firmes en mi espalda, pero sus ojos traicionaban el pánico. Tu padre no perdona. ¿Y yo? Yo tengo que decírtelo ahora. Su confesión fue un segundo rayo, había estado negociando con mi familia, a cambio de un puesto en la pesca subvencionada, para protegernos. Pensé que era lo mejor. Lo empujé, herido como un animal acorralado. Todos sois iguales. Me vendéis por un plato de lentejas. La pelea fue visceral, reproches que volaban como platos rotos, cuerpos chocando en furia y deseo, terminando en un abrazo exhausto sobre las baldosas frías. Al amanecer, el mundo había cambiado. Mi campaña explotó, donaciones de asociaciones queer de toda España, entrevistas en TVE donde hablé sin filtros de mi exilio, de cómo el PSOE había enterrado a su propio hijo por imagen. Mi padre, en un comunicado lacrimógeno, se disculpó por errores del pasado, pero el daño estaba hecho. Manuel se retiró, murmurando de traiciones, y el partido me coronó como candidato oficial. Pero la victoria sabía a ceniza. Caminé solo por las calles vacías de la Macarena, con el sol naciente tiñendo las fachadas de oro, y sentí el vacío. ¿Quién era yo sin el secreto? ¿Un héroe, o solo un superviviente marcado? Santiago y yo nos distanciamos en esos días febriles. Él se refugió en su familia, yo en mítines interminables. Una noche, en un bar de la calle Betis, lo vi con su hijo en brazos, riendo ante un helado. El niño, de 3 años, con rizos como los míos de pequeño, me miró con curiosidad. Papá, ¿quién es? Santiago tartamudeó, y yo huí, el corazón hecho trizas. El dolor era un animal que me devoraba por dentro, amor por él, odio por su cobardía, lástima por el niño que crecería en mentiras. La prensa me perseguía como perros. ¿Cómo te sientes, Javier? Venganza cumplida. Respondía con sonrisas ensayadas, pero por dentro, era un desierto. Mi madre me llamó, sollozando, tu padre tuvo otro infarto. Por tu culpa. Fui al hospital, el Reina Sofía, con sus pasillos estériles que olían a desinfectante y muerte. Él yacía conectado a máquinas, pálido como un nazareno. Perdóname, hijo, murmuró cuando despertó. Le tomé la mano, huesuda y fría. No puedo, padre. Pero te quiero. Salí de allí vacío, como si hubiera enterrado una parte de mí. El escándalo me catapultó, pero también me aisló. Amigos de la universidad me evitaban, tíos me borraban de WhatsApp. Solo los extraños me salvaban, un email de un chico de Huelva, gracias por darme valor. Esos eran mi combustible. Pero el punto bajo llegó una semana después, un intento de sabotaje. Encontraron mi piso revuelto, folletos quemados en la bañera, y una nota, vuelve al closet o muere. El miedo se instaló como un inquilino no deseado, haciendo que mirara por encima del hombro en las Ramblas. El clímax no fue un mitin ruidoso ni un debate televisado, fue un susurro en la quietud de una capilla abandonada, en las afueras de Sevilla, donde el Guadalquivir susurraba absoluciones al viento. Habían pasado semanas desde el vídeo viral, y la campaña entraba en su recta final con encuestas que me daban una ventaja de 10 puntos sobre el candidato del PP, un empresario tieso con promesas de ladrillo y cruces. Pero yo no celebraba, el peso de la verdad me hundía, como arenas movedizas en las marismas del Doñana. Santiago me citó allí, en la ermita de los Remedios, un rincón olvidado donde los pescadores rezaban por capturas milagrosas. Llegué al atardecer, con el cielo ardiendo en rojos y naranjas, y lo encontré sentado en un banco de madera astillada, fumando un cigarro con manos temblorosas. Javi, no puedo más. Sus palabras fueron un río desbordado, el divorcio iniciado,
las noches en vela con el niño preguntando por mamá, las llamadas de mi padre amenazando con cortar lazos. Te sigo amando, pero esto nos está matando. Lo miré, y en sus ojos vi el abismo, el mismo que me había mirado de vuelta en Barcelona, en las sombras del Raval. No es amor si duele así, le dije, y por primera vez, rechacé lo que había sacrificado por él. Años de silencio, de huidas, de besos robados que sabían a veneno. Vete, Santi. Sé libre por tu hijo. Yo lo seré por mí. No hubo gritos, ni lágrimas escénicas, solo un abrazo final, largo como un adiós eterno, donde su corazón latía contra el mío como un tambor fúnebre. Lo vi marchar por el sendero empedrado, silueta recortada contra el sol poniente, y algo en mí se partió limpiamente, como una rama seca bajo el pie. No era dolor, era liberación. Por fin, decía lo que nunca había dicho, basta de HY sin. Esa noche, en el mitin final en la plaza de toros de la Maestranza irónico, el ruedo donde mi padre había aplaudido faenas sangrientas, subí al escenario con el alma en carne viva. La multitud era un mar de caras, obreros con chalecos reflectantes, madres con pañuelos flamencos, chicos con banderas arcoíris. Señoras y señores de Sevilla, de Triana, de Andalucía, vengo de las sombras. Mi familia me ocultó porque amaba a un hombre, porque mi verdad no encajaba en su poder. Pero hoy, les digo, el poder verdadero es ser uno mismo. Mi voz, ronca por la emoción, resonó en los tendidos, y el aplauso fue un trueno que sacudió las estrellas. No mencioné nombres, no busqué venganza, solo liberé el grito que había ahogado durante una década. Mi padre vio el mitin desde casa, por televisión. Mi madre me lo contó después, lloró, Javier. Por primera vez. Él no vino a felicitarme cuando las urnas cerraron y gané con el 52% de los votos, un terremoto que mandó ondas hasta Madrid. En cambio, envió una carta, manuscrita en papel con membrete del Congreso: hijo, has ganado más que un escaño. Perdóname si puedes. La leí bajo la luz de una farola en el puente, con el río abajo murmurando secretos, y la guardé sin responder. El perdón no era mío para dar, era su cruz. Santiago me llamó al amanecer del día siguiente, desde Cádiz, donde se había refugiado con el niño. Estoy orgulloso de ti, Javi. Y lo siento. Colgué sin rencor, sabiendo que nuestras historias se bifurcaban como caminos en la Sierra Norte. Él hacia una vida reconstruida, yo hacia el Congreso, con una maleta llena de promesas y cicatrices. La victoria trajo aliados inesperados. El secretario general del PSOE me invitó a una cena en el Alcázar, donde los patios de azulejos brillaban bajo la luna. Allí, entre copas de Montilla Moriles, me prometieron reformas, leyes contra la discriminación LGTB en el sur, fondos para barrios marginales. Pero también advertencias: cuidado, Ruiz. El poder corrompe. Sonreí, recordando las palabras de mi padre: se devora. Ahora, yo era el devorador, pero con dientes de verdad. Los primeros meses en Madrid fueron un torbellino de mármol y mentiras, el Congreso un laberinto donde los pasillos susurraban traiciones y las comisiones se negociaban en fumadores clandestinos. Sevilla quedaba atrás como un sueño febril, el Guadalquivir, los patios floridos, el eco de saetas en Semana Santa. Yo, Javier Ruiz, diputado por Andalucía, caminaba por la carrera de San Jerónimo con traje planchado y el corazón aún sangrante. Ganar el escaño había sido catarsis, gobernar era el precio. Mi padre se recuperó lo suficiente para visitarme una vez, en un café discreto cerca del Retiro. Llegó en taxi, más frágil, con bastón y ojos que evitaban los míos. Hijo, valió la pena. Le conté de las enmiendas que impulsaba: matrimonio igualitario reforzado, subsidios para familias monoparentales como la de Santiago. Él asintió, murmurando: eres mejor que yo. No era disculpa completa, pero era un puente. Murió 6 meses después, en otoño de 2026, de un segundo infarto durante una procesión en Triana. Su funeral fue un río de gente, socialistas, cofrades, votantes anónimos. Yo pronuncié el elogio fúnebre, no de héroe intocable, sino de hombre falible. Antonio Ruiz luchó por los suyos, pero olvidó que yo era uno de ellos. La multitud aplaudió, y por primera vez, sentí paz. Santiago y yo nos escribimos esporádicamente, fotos del niño creciendo, invitaciones a ferias que rechacé con gentileza. Él se mudó a un piso en el centro de Sevilla,
trabajando en una ONG para derechos LGTB inspirado en ti, dijo. No volvimos a ser amantes, pero fuimos algo mejor, supervivientes que se reconocen en el espejo del otro. Una vez, en Navidad, lo visité con regalos para el pequeño. Jugamos en el Parque de los Príncipes, bajo eucaliptos que susurraban vientos del sur, y por un instante, el tiempo se plegó, éramos los chicos del instituto, libres en un mundo que aún no nos había herido. La curación no fue lineal, hubo noches de Madrid donde el vacío me asaltaba, y bebía solo en bares de Chueca, buscando ecos de cuerpos pasados. Pero encontré un terapeuta, un andaluz expatriado que me enseñó a soltar, el armario no se rompe, se deja abierto. En el Congreso, impulsé leyes que cambiaron vidas, despenalización de terapias de conversión, fondos para refugios queer en barrios como las 3.000 viviendas. Sevilla me escribió cartas, gracias, diputado. Mi hijo salió del closet gracias a ti. El precio fue alto. Mi primo Manuel se pudrió en amargura, montando un bufete de abogados que olía a revancha. Mi madre envejeció en silencio, visitándome con dulces de la tierra que sabían a recuerdos agridulces. Pero yo vivía correcto, besos en público con parejas fugaces, discursos que resonaban en plazas, una vida sin sombras. Hoy, en 2027, camino por la orilla del Guadalquivir en una visita relámpago, con el sol de mediodía bañando las torres de la Giralda. Un chaval se acerca, con ojos curiosos, ¿es usted el diputado gay? Sonrío, solo soy Javier. Se va corriendo, y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? La respuesta flota en el agua, como un azahar marchito, sí, porque en el final, la verdad no se disputó, se reclamó. ¿Y tú, lector? ¿Cuánto tiempo más cerrarás la puerta antes de que el río la arrastre?